Sunod na ako, boss boy. May CD na No, ako, di ako. Baka ano. Tara, mangasap tayo. Tara. Save na guys. One up. Two up. Puta. Papas. Bib. I-dream na lang Nurse, kaya. Bib. Paran. Nasaan ka na? I-dream ka na lang ipasa. Dream. Pag may sasali, sali mo ka agad ah. Di para ano. Sakto yung BB8. Yung dalawa sa... Eagle. Eagle. Yung SU muna. Na SU. Abot pala sa taas, no? Sige, latag mo. Yes, sir. Ba't isa lang? Latag mo lahat. Sabihin mo. Sa DC. Inang yan. Saka boss Mon. Di, okay na lang muna yan. Meron pa naman din dito. Tsaka na boss Mon. Wala man lang swimming Tapos doon. trade nyo na lang Trade mamaya ka, Jo. sa nurse. Okay na ba lahat? Nakasave na. Ayun. Di pa naman pumapasok Phoenix oh. Sabi meron po nakikita sa ano. Sabi na lang guys. Wala na pala, dito na. Ito. Nurse. Tingnan, tapak nga ako, L. Tapak nga ako, L. Pasok. Gago, wala pa pala si D. 7, Tama. 6, Hmm. 5, Sarap. 4. Ano? CUB tayo, mate. Walang BL pa. Easy ka lang. Wait lang. 3, 2, angat Ikaw. tayo. Count. Dikit. Dito lang, spot lang. Yes, sir. Angat pa. Ay, Eh. gago. Gago. Ito yung ano. Kinuha agad. Kinuha ng mga Tapak chongo. nga, mid. Tapak kayo ulit. Pasok. Ako, layo ng Phoenix. Labas nga. Napakagago. Layo ng Phoenix. Tapak nga, mid. Pasok mid. Kaniya, mid. Pasok mid. 8, 7, 6, 5. Yung region na nauli oh. Bitay, mate. Ito, gago. Kami looter. MH pa lang. Wala ba si Igar dito? Ito, ipahit mo na neto yung elaw. Huwag mo na mag-move. Ready lang. Yung MC andyan nasa gitna ah. Ready nyo ah. Yung MC nasa gitna lang. Ready. Tirahan nyo na. Be, boss man. Tara, angat na. Pakaliwa tayo. Left side. Left side pa. Ready. Balik. Dito lang. Nagpapakana na sila. Ready ah. MH ka ulit. Second MH. Yung second MH niya, ready nyo. Sarap. May second MH. Ready. Wala, sana Second MH all. muna. Bitaw mo na ga. Ready ah. Wait lang. Hindi na kasi yung press ko na ano. Puso. Wala Wala na. sa likod ah. Tara, pakanan na. Dalawa sama sila yung boss man. Pakanan pa. Right side. Ito. Hard right. Be, boss man. Hard right po. Uy, Diretso walang ah. MCLJ. Diretso. Push one. Up. Push po. Sagad sa portal. Ready. Balik. Ito pa yung ano. Meron pa sa NKC. likod yung isa 209. Tayo nyo. Poyak. Chat ang Balik dito, Macro. Bitaya, mate. Asyaga. BL. Amat. Okay, Sorry, BL po. left side po. Balik mid. Ina. Likod. Likod, ah. Tingin, ah. Balik mid. Gogo, saan namatay yun? Balik ka. Dito lang ako. Nasa likod. Guys, Nasa likod. Dikit kayo Tara, sa Dikit. ready, 1. Ito, sige, boss man. 2, up. Push nga, pakanan, parang higit. push. Okay, sagad. Ubus na to. Nice one, guys. Laban pa. Nice one. Bus tayo, guys. Road pa. Ready, 1. Guys, Up. di naka-skill guys. Laban pa, road pa. Pedes, banda. Ito ang pedes. Ilan ba tayo? Konti lang ba Pat, tayo? one. Parang nagpis ah. Tapak ka, R. Pasok R lahat. Pasok. Pasok. RR, boss man. 8, One port. 4, 3, 2, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Yung gitna par. Tira pa. Okay, tira pa. Gitna pa. Ready, 1. Up.
Nakombo pa. Laban pa. Laban pa, R. Pasok pa. Pasok pa, sa gitna pa po. Magtulungan sa gitna, bossing. Sa gitna pa. Pasok lang. Kasi si Eager. Wala pa rin. Pasok, R. Hindi ko pinalipat. Hindi. Nag-DC. In-online yung, magbabox. Okay, labas. Pa-online na ulit yan. Ubus yung dalawa. Tapak mid. Kinuha na? Andyan na sa'yo lahat? Nasa akin na. Pasok mid. Mid, dali. Nasa R sila. Ayang image. Sar lahat, labas. Pasok, R. R daw, bossman. Yun, pinalabas. CD oh. 8, 7, 6, 5. Wala mo na mag-move. 4, bitaw MH. 3, 2, 1. Angat, kaliwa. 1 up. Hard left pa, hard left. Hard left po. Hard left muna. 3, 2, 1, pa kanan ulit. Pabalik ng bilog. Nice one. Ibalik nyo ng bilog. Ibalik nyo pa sa bilog banda. Bilog banda yung agso. Canceling ko. Pasok ka, R. Sabihin niyo ako pag may pumasok ka. Kasi wala naman ako. Bakit? Pasok, R. Okay. Zoe. Hindi ba lalabas? Pipiti ka oh. Go. Angat konti, angat. Dali. Dito lang, 8, 7. Dito nga pesto iba, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara, push. 1. Up. MCU. 2, up. 3, up. Push. Sagad nyo. Okay, 3, 2, 1. Paling likod na po. Ready, 1. Up. O, atras. Pabalik tayo portal. Balik nyo ng portal. Ayan nyo sila dyan. Pasok tayo. Gago. Portal, pasok ka. Bilog tayo. Ready. Ubus na. Pasok niya, ready 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Sige, tira nyo muna sa portal side, pre. Yung mga buhay, tira sa portal side. Tira. Tira mo na dyan, paubos muna. Sige, ubos muna. Ubos muna ng Phoenix, Ubus talaga. Ubos pa po. Ready, SG1, up, tira. Harap lang. Sa harap lang. Ay, laban pa. Sige pa, labas. Ay, labas. Hindi, okay lang. Sa sigar, tali mo na. Tapak R. Andiyan na pala. Sino ba nawala sa party? Pasok R. Pasok R, may Eager. Pasok. Lamig. 8, Grabe. 7. Pasok po R, Sa pasok. atin ko. Grabe. Ako naman ang magdadrop. Dream to na. Dream, pasok Dream. Bita MH. Ready lang ha. Bita mo to. Wala kasi si Doroko. MH mo. Ano mo si Doroko? Ay, hindi Online naman pala. yun ah. MH mo. Uy, wala pang sinabing move. Andyan na naman kasi una-una nyo yung miss rain dito. Tara, angat MH3 to, angat. Push. Simmers. Ready, 1. Up. Angatin nyo na, kanan, side. Angat, uy. Ba't kayo nagtitik? Balik pa dyan sa likod. Alanganin ako. Kaya nga, pinapangat ko na kayo eh. Wala. Hindi Dapat. pa yun. Dapat kasi Ibilangan Phoenix ko na nga, lang hindi yun. pa. No? Tama ba? Char lang. Mamatay talaga pag magpahuli ka. Tapak R. Tapak mid. Pasok mid. Wala ka paga. Di pumasok yung Phoenix. Give it ako MH. Eager! Dito ka mag-baps. Okay. Tara. Ito, uy. Yan. Skating. Nagusan yung iba. Skating po ha. Kasi 3 ito, to ang Amar. kanan. Amar daip. Zaiwu. Kanan pa. Road lang kayo. Road lang. Building muna kayo ha. Jet. Wala jet do. Dikit. Tara, balik pa gitna. Balik pa gitna. Yeah. Yes lang. Dito lang. Macro, pedis. Nung party to Pedis style ka? MH. Tara, 3, 2, 1, kaliwa na po. Wala na. Push mid, ready 1. Up, sagad nyo ha. Bilog, sagad sa bilog. Ready 1. Sagad.
Sige, pasagad pa, pasagad pa, pasagad pa, sa bilog pa, sa bilog pa. Bilog na ba, baon niyo sa bilog. Pasok mid, pasok mid. Baon sa bilog, relay pa. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa. Pa-cancel lang ako sa gilid-gilid dyan. Baon pa sa gitna, Ina, pasok patay. mid, pasok mid. Saan ka, ga? Sali ka na. Okay, pasok, paubos ako. Okay, bitaw MH. Angat. Angat. Kaliwa. 5, 4. Pabiyal, Dito, tara nga, Carmalis. push. Ay, Ready, wala. 1. Up. 2. Up. Sagad. Sagad. Sagad yung push. Isagad nyo yung push. Isagad nyo. Isagad nyo. Sige, kaliwa nga ulit. Kaliwa na nga ulit. Kaliwa ulit. Palinis dito yung prevail. Ready, 1. Inang Phoenix. Phoenix. Ready. Biglang dumating. 3, 2, Ay, 1. Tara, talaga Phoenix ako. pa. Ready, push. 1. Up. Nice, Push. Kamika. Sa gitna. 2. Up. Push. Sige, sagad. Pagitna. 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 Diretso. Diretso. Portal. Diretso tayo portal. Laban na pupush. Pasok mid. Ready. 1. Up sa portal. 2. Up sa portal. Putang ina, hinabol, Up sa portal. gago. Pasok mid. Ready. 1. Up. 2. Up. Pasok Inang lang. Merce yan. 8. Pasok mid ah. 7. 6. Pasok mid. Pasok 5. guys. Tara. Call 3. next. Bita MH. 2. 1. Okay. Tara, angat, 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 angat. Kapatay ko lang. Kaliwa. Ready. 1. Up. 2. Up. Kaliwa, pre. Kaliwa nyo muna. Kaliwa nyo muna. Bill Trito, call. pasok skating po. Puta, Skating naman, kakabill sa ko lang. skating naman yung easy. Sa skating, trito, pabalik bilog. Balik yung bilog. Sa may pedis ng banda yung si easy, pre. Pedis, Ah, shit, andun na naman. Mga ulit sa spot. Okay. Tatin mo yan. Angat ulit spot. Spot mo na parang 6. Parbit lang ay. Kalata, 4. Pasok mid na matay. 3, 2, 1. Bill call, Push balik. Tramangas. Push balik. Ready, push. lumalalim, 1. Up. 2. Up. 3. Up. Isagad niyo yung Gago, push. nag-jump. Pasagad pa. Ba't nasa skate na kayo, boss? Labas na. Ba't nasa skating po? Pasok. Labas na. Labas na. Tapak mid. Pasok. Eight, 7, 6, 5, 4, MH, 3, 2, 1. Up. Hit na. Nasa harapan nyo lang. 3, 2, Gago, yung kanan, walang- yung bilog. Sa bilog. Likod. Sige, Kirk. Tirahin mo pa dyan, tol. Kirk Ready, Cobain. 1. Up. Combo ako. Tira na lang. Pasok mid. Ang ina. Pagitna lahat. 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2, up, 3. Up. Pwede na yung Phoenix. Tira, gitna. Tira pa gitna. Okay, Tira pa, ka na, nice jump. one. Pasok mid. Yung jump mo. Yung jump, 5-11. Wala talaga. 7, Oh, yakso. Nalag talaga 5, ako. tira. 4, Inis. 3, 2, 1. Up, 2, up. Tira ulit. Tira. Aray Pasok ko mid. po. Pasok mid. Okay, pasok pa. Labas nga. Labas. Tapak mid ulit. Okay, pasok. Seven. Push lang natin to ng pupush. Ready ah. Ready. Okay. Pat, konti. Angat. Pat lang. Puta, Kaliwa nag-uugod na. yun. Hard left. Hard left na po. Ano? Ako. Taas Easy. dito, nangatas. Ago. Angatas. Push tayo kaliwa do. Unahan mo na do. Ready, 1. Up. Push. Bago, bumabalik-balik. Sagad niyo. Yamar, Yamar. Huwag kayo magpa-choke yung MC dyan, no? Ang ilikot. Reset. Din ako. Di naman Inis. tayo. Pakunat ang mukha. Oo. Pasok. Kulak yata yung gagong yun. Pasok mid. Sige. Tapos mid. Talaga. Wait daw. Naman siya. Ano ba tayo? 7. 6. Bitaw nga, MH. 5. Simo po. 15 na. 4. Ako na lang. 3. Angat lahat. 2. 1. Up. 2. Up. Angat. Tira. Ayos ko yun, Sir Mugi. Tinamaan natin, Okay, guys. MH, boss. Pabalik nga. Pasok mid. Wala, dalawang clash na. Ay! MH, dalawa. 1. Mid. Ay kayo. Ay gago. Wala nang kampi dito. Pasok mid. Ready. Pasok mid. Okay. Uy. 3, 2, 1. Bita MH. Prevail. Bita MH lang. Say 3, pale. 2,
1, angat tayo. Kaliwa, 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 push na. Push na kaliwa, push na kaliwa. Yung may MH, ready, 1 up, tira. Ito pa, yung add, yung add. Okay, tira pa. Balik Ito, spot. si Seno. To, Dikit, dikit. Ito na. Okay, okay, boss. spot. Balik spot. Yeah, ayo. Spot daw. Balik spot. Balik spot daw. Yung EXO. Parbit lang, boss. Mounting yun. Likod kayo tumingin. Pasok mid ka. 8, 7, 6, 5. Push tayo. 4, 3, 2, 1. Push. Ready, 1. Up, 2. Up, push. Gago, Sagad. matakas. Sagad nyo, isagad mo, isagad nyo. Tangina Puro mga mo. bobo yan. Nag-aantay Gago. lang yan. Tira pa. Oh Tuwan, gitna na no. lang. Yung Wismix ready, 1. Up, 2, up. Doon dumating Phoenix yung pa, ano. Phoenix pa, Phoenix pa. Phoenix, Kuha pa kills. So, ipupush natin na ipupush yan ha. Pasok mid. Pasok agad mid. Pagitna kayo. Saan kaga? Na. Pira. 1 up. 2 up. Yeah. Sige Dilon. Yung bilog. Bilog muna. Puta. Tangin ito. Oh, Ay, ka pa? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira. Puro mga bobo yan ang nag-aantayin ng sama. Ready pa. 1 up, 2 up, 3 up. Tira pa. Phoenix pa. Pagitna nga lahat. Pasok kami. Ito rin, sali mo na lang ha. Pagka patay. Slides yan, oh. Easy, oh. Sige, pasok pa mid, doy. Ready, 1 up. Yung add, 2 up. Tira sa Ay, gitna po. gago. Na naman, patulong po. Patulong po. Ito pa, 1 up. 2 up. Puta, yung Pasok mid. ay che, di makapatay. Hindi doon, Ito na rin, nakakapatay. Okay lang siya. Sa Siya. pasok ka nga mid. 4, 3, 2, 1 up. 2 up, 3 up, 4 up. Tira, hoy. Tangin. Piangkol. Hindi na nakatera. Ano, pasok. Ang dami, gago. Bilog lang, ready, 1. Up, up. Tira. Gitna pa, pasok mid ha. 3, 2, 1. Up, 2 up, 3 up, 4 up. Pwede na. Putang ina. Tira pa. Sleep, labas. Labas tayo. Ready, labas. Iba lang nakaporma. Nalabas. Yan Wala na, ka dyan. pasok mid. As me. Tangin, sakto. Ah, pinalabas. Kakapasa. Ay, kakasugod lang niya. 7, 6, 5. Ay, kaya? Ayun po. Tikan mo nga Hindi. ulit. Pa-BL, Ready, Sir angat tayo, Karma. angat. Kaliwa muna. And Ito, Angat. si Dijo. Kaliwa. Nice ka, Cole. Push. Gitna. 1 up, 2 up, 3 up. Na. Let's go na to. Tira, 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 tira po. Tira po. Puta! Loko. Ipabalik ng bilog. Ibalik nyo ng spot lang. Spot pala. Ay, Spot sana pala. yan? Spot pala. Spot muna. Patulong spot. Kay Boss Rick. Patulong pa nga. Spot ready. Phoenix pa. 1 up. Pabilog na ulit. Balik niya sa bilog. Pasok mid. Ahay ko Mid, po, balik ng na iyo. bilog. Okay, balik nyo. Yun. Tira, tira, Lamig. tira yung mga pabalik sa kanila. Tanginang- Tira, tira. Yung bilog na lang. Nasa bilog na yung wish-wish Bilog. pre. Nasa bilog lang. Gitna, sa Watalsek, gitna, sa guys. gitna. Patulong. Patulong, patulong sa gitna po. Sa gitna po, sa gitna nyo lang po. Please lang. Makisama kayo sa gitna. Patulong. Kung saan ako nagpapatutok ito pa, ready? 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, pwede na. Tira pa. 8, 7, 5, Pit lang, boss. pagkita lang Mounting. ha. Boss, mount. 4, pasok mid. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, pwede na. Ulit, pasok. Eh, wala mo lalasing. Tira lang, boss. Ayun lang, nasync. Tira pa, Ang boss. kalaban. Tira pa. Pasok mid. Huwag kayo huwag kayo mag-pedes. Andyan yung raid team ng Phoenix. Pasok mid. Bilang sarili, boss. Hindi ko na bibilangan yan para sa inyo. Okay. Okay, mate. Push tayo ha. Wait lang ha. 3, 2, 1. Tara sagad. Push. Ready, push. 1, 2 up, 3 up. Push. Push po. Ayun Sagad, lang. sagad spot.
Pat muna. Okay na Ready? talaga. Pat. 1. Up. 2. Up. Pat. 3 to pabalik. Pabalik po. Inaad pa ako, Balik visit. box. Ready? 1. Up. 2. Up. Pasok mid. Pasok mid. Pasok mid. Balik box. Mid. Box muna tayo. Box muna tayo. Box muna lahat. Pasok mid. Box muna. Box. Yung bilog muna. Yung bilog. Ready? 1. Up. Play ko na. Okay. Pasok. Pasok. Wala mo na mag-move. Pasok muna. Hayaan nyo lumapit, boss. Pasok mid, 8, 7, 6, 5, bitaw MH, 4, gitna lang, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, tira. Tang ina yun natutukan. Wisit talaga. Ah, Pasok nga mid. Yun, ikaw daw Pagka magtapat. nga sabay-sabay pumasok, wag nang dumit na. Kalatan nyo na lang. Pasok mid. Lugi eh. Pasok mid daw. Tutok nila. Okay, pasok. Time. Pasok. Give it tayo, mate. Tara, angat tayo do, 3. To angat, kaliwa muna. 3, 2, 1, pasok kitna, push, 1, up, 2, up, push. Atrasan. Manan pa, sige pa. Tira nyo, tumatas nyo yung kalaban, no. Kita pa, ready, gitna, 1, up. Kukombo Yan ako, ang mga tira lang. e-wars, ah. Pa, Phoenix pa. Pasok mid. Ready. Kukombo ko, 1, up. Yun, may. Ay, ready. Pagitna na, dali. grabe yung prevail, oh. 66 agad. Pato. Ready, 1. Up. Pasok mid. Wait lang, delay ako. Niresolve ako. Sige. Balik ka lang. Pasok. Yung mga Eva nga sa gitna nga. Pag pumasok. Okay, bitaw MH. 6, 5. Kalat. 4, 3, 2, 1. Up, 2, up, 3, up. Tira. Tira po. Okay, laban. Nice one. Laban pa. Laban niyo pa. Laban pa. Tira pa. Pasok mid. Nabot. Gitna ka agad. Pasok mid. Daga to. Pasok mid. Ikayos. Gogo, ang dami na. Buhit. Guhit, parang igit. Eh, gitna pa. Wala mo na mag-move. Finish. Oh. 8, 7. Bitaw MH ulit. 6. Kalat. 5, 4. Gitna lang yung Eva. Kalat, 2, 1. Up, 2, up, 3, up, Ayun, 4, up. talsik ako kay Mick. Tira po. Ang ina. O, pagitna na ulit. Andyan yung Phoenix. Pagitna. 6, Yun na naman. 4, Where? 3, Payo to. 1. Up, 2, up, 3, up. Tira na po. Pasok lang mid. Gitna lang tayo ha. Wala mag-move guys ha. Wala mag-move. Gitna lang po. Tira lang po ha. 3, 2, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up. Tira pa. Tira pa gitna pa. Magtulungan tayo sa gitna. Aray ko po, Magtulungan sa Savior. gitna. Ba't mo ako Ready pa sa pinatay? raid team. Ready, 1 up, 2 up. Mid 7. Kalat. 5. Kalat. 4. 3, 2, Tapos, 1 up, 2 up. Pwede na yung iba dyan sa gitna. Tira lang. Tira nyo. Di sabay-sabay yung... Ang ina, hindi sabay-sabay nga. Gagawin dyan. Tira pa, my friend. Tira pa. Ubos pa. Sige pa yung Athanasia, oh. Grabe ang wave. Wave. Mid. Ayun sa aso, nakikisabay ng command ko. Ngay ko na nga. Ipasok lang ha. 8. Kalat. 7. 5. 4. 3. 2. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tira. Ang inong yung prevail. Ano ka sumiksik dyan? Sige, tira pa. Ina. Sabi ko kalat, hindi siksik, boss ha. Pasok mid. Iba yung kalat sa siksik, boss ha. Sinisiksik niyan sarili nyo, par. Pasok mid.
Gitna, pagitna. Ubos, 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 body. Ubos pa, ubos pa. Putang ina. Ubos Sabi lang, niyo. pagitna lang, ready. Kakaiw. Ah, Tira pa. ito. Tang. Yan 8. eh, oo. Kalat, 7. 6. 5. Yung Eva nga, tsaka FS gitna lang. 4. 3. 2. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira. Tira po, tira po, tira po, tira po, tira po. Sa gitna pa po, sa gitna. 3 to, bilog na, bilog na. Bumilog na lahat. Bumilog na, bumilog. Bumilog na po, pasok agad mid. Pasok agad mid, bumilog na po, bumilog na po. Ang dami pa napapatay mga bossing ko. Tira pa, tira pa, tira pa. Bilang na ng sarili yung mga na-late dyan ng pasok. Bilang pa, bilang pa, bilang pa. Ready pa, ready pa. Phoenix, 1 up, 2 up. Sa pedis banda lang, pedis banda. Tira sa pedis banda. Pedis, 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 pedis. Tos. Pedis, pedis pa, pedis pa. Tira pa, tira pa, tira pa, tira pa, tira Dapat pa, dito tira na pa. wala si LJ tsaka Tira si pa. ano. Pasok mid. Ilan ba Wala sila? ko naman ako si David. Yung dalawa. Lima sila. Pasok mid, kalat. Alam mo sila? Hindi, yung tatlo. Five. Sama no. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up, 8 up, up, up. Tira, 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 Eh, tira, shit tira. naman Togo. Tira, wala mga bigay yan, par. Tira pa, par. Pagitna lahat, pagitna lahat. 7. 5. Tira lang yung SD mo na. 4, 3, 2, 1. Phoenix pa, Phoenix pa. Ready, 1 up, 2 up, 3 up. Yung wish oh. Kukomboin ko. Papang. Tira. Pasok mid. Yung wish nga. Do, awakan mo. Tara, pasok din. Pasok mid, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Tira pa, tira pa. Pasok mid. 8, Firebird, no? 7, 6, 5. Wala magmo-move. Pasok mid. G8. MH. 7, 6, 5. Kalat. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Pwede na. Pwede na. Tira, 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 boss. Maubos tayo. Huwag kayong gumit. Wait lang ha. 3 to 1, gitna na, gitna na, gitna na. Pasok mid. Gitna na, gitna na, gitna na, gitna na. Pasok, pasok, pasok. Pasok mid pa, pasok mid pa, pasok mid pa, pasok mid pa. Bilang sarili po, gitnaan nyo po. Gitnaan nyo po, gitnaan nyo po, gitnaan nyo po. Ilinis pa, boss. Laban mo pa, boss. 3, 2, 1. Yung pedis nga, banda. Tira sa pedix. Pedis, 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 pedis. Ingay naman na itong Papakom kita dito eh. Bitaw, may angat nga. Bitaw, angat. 7, angat. 5, angat. Left and right. Or babalik tayo 3, 2, 1. Balik ka, balik ka, balik ka, balik ka. Ready, balik. 1, up, 2, up. Balik. Balik, huy. Okay, balik. Tira, pasok mid. Tira pa, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Wala namang Tumalon ubus pa. na yung wish oh. 1, up. Tang ina talagang lag, Boom, grabe. Pasok mid. 5, pagitna, huy. 4, 3, 2, 1. Up, 2, up, 3, up, 4 up. Pwede na yung Phoenix. Tira, tira. Akin ko po. Phoenix pa, Phoenix, Phoenix. Pasok mid. Pasok mid, pasok mid. Eyo, dyan. Kino na ito, nagkukumand ako ng ano pa. 6, 5, 4, 3, 2, 1, ready. 1 up, 2 up. Hindi ko na tuloy alam yung Ay, yun lang. bobo Puta, talaga. kakalot ko ng SU na matay. Pasok Ayun kami. lang. Putang ina mo. Eh, Ano, shit, kasabay. sayang. Pasok mid. Pasok may daw. Naman si... Di mo alam paano mag-command. Bobo ka eh. Oh, sino kaway naman? Pasok mid. Bitaw MH. Kapatid. Yung kawin nun. 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up. Sige, pasukan yung Tunod ready. siguro Pasok ng live. kaliwa. Pasok kaliwa. Pasok kaliwa. Tirahin nyo. Ayun, no, sayang. Sama-sama Okay, sila. tirahin nyo pa. 3 to, pabalik Ay, ka. na-tornado Ready, ko yun. pabalik kita yung SG. Ready, 1 up, 2 up. Si Huwag Ricardo nyo takbuhan. nakakuha. 3 up, 4 up. Galing ata. Pasok mid. Tumakit si... Sorry Pasok, to. pasok, Ah. pasok. 6 na siya. Nagpiil. Labas, Kala ko. labas. Labas daw, labas. Sige, feed lang tayo ng kill sa kanila. Tapak mid. Apak mid? Ang dami Pasok. kong deaths, 26. Ayos ba yun? Yes, Jo. Nagkakon. Okay, bitaw MH. Pupush tayo ha. Bitaw, 3 to, angat.
Angat kaliwa, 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 kaliwa muna, kaliwa. 3, 2, ang gitna, push. 1, up, push, MC. gitna. 2, up, push. Push, umatras na oh. Okay, push, push, push. Lock na to. Pagitna nga, pagitna nga lahat. Bagong Phoenix. Okay, ready, 1, up, Red 2, team. up. Tira pa. Okay, tira Ang pa, tama tira mo pa, ulit, tira pa. tinaychi mo sa harap. Pasok nga, mid ka agad. Bumilog Pasok na kayo, na, bumilog tira kayo, lang, tira. bumilog. Balik kayo, bilog, dali. Ina mo. Balik, bilog. Lock sumabay eh. Pinira Pwede ko yung na mga lang. babalik sa kalaban ha. Tirahin nyo. Yung X. 1 up, tira. 2 up yung prevail, tira. Paano yun? Huwag niyong patawarin. Balik mo na kayo dito. Ito. 8. 7. Bitaw MH. 6. Kalat. 5. Ang daming walang hitter na ito ha. 4. 3. 2. 1 up, 2 up, 3 up, tira. Tira po. Huwag kayo sumiksik dyan, huwag kayo sumiksik. Balik niya sa gitna, masingkan ibalik tayo, niya no? na sa gitna. Gago Ibalik yun niya ah. na sa gitna. Pasok mid. Bitaw. Pasok mid, pabilog kayo. Pabilog pa. Yeah, bilog pa. Pasok pa mid. Pasok pa mid. Tira. Bilang sarili Yan mo. o, Phoenix guys. Huwag kayo magpedis. Meron dyan raid. Ready, 1 up, 2 up. Gitna mo na yung wiswis so yung gitna. Sige pa, ready, 1 up, 2 up. Yung Jesus nasa gitna. 4, Easy oh. 3. Gitna nga lahat ha. 2, Uy, Sir 1 Mogi, up, 2 up, Staki. 3 up. Gitna. Patira akong gitna. Patira akong gitna Hindi ako gitna. makakancel ako. 3, 2, 1, gitna pa. Huy, gitna yung tirahin mo na, gitna. Gitna mo na, gitna. Meron, yung mic ka, andyan pa oh. Ito ang Phoenix pa. Inis. Tira. Aray ko, cancel ako. Mid. 1 up, 2 up. Sasar mo, Tirahan yung pedis oh. Wala, si Pedis. Ayan. Pedis pa, ready. Tira lang. Pasok SG. Pasok mid. Tangin naman, naiwa ko. Bungol Shit. ka. 7, Na mo. 5, Labas. 4. Labas Kaya na. alam ko yung bilang. Ay. Talaga. Ano? Ayop na to. Ay, Lock na. Ba't lumabas? Boto lang ingay dito, boss. Putang Sayang ina. image to na. Dito na Bagay, liyan lang. Ingay dito dos putang ina. Sabahin lang natin. Hindi ko na alam tuloy yung bilang. Ayop. Saan ba papasok? Teka lang, boss. Ulit lang. Titilt ako eh. Wait lang. Wala akong nire-replyan. Pasok nga mid. Ayop. Si Harvey palang kaaway. Ito MH. Si Super Eva. Angat tayo. 3 tan, angat kaliwa. Ano yun? Kaliwa mo na, hard left. Hard left. Tago, ang ingay. Ano na? Edis. Ito. Flashing no. Wala pala. Punteriya na SG. Wala akong vision sa SG ah. Wait lang. MH niya lang kasi ka na MH ah. Ready niya lang sa likod ah. Better damage. Vision. Sinabi kong push tayo dun sa L side ah. Push tayo ah. 3, 2, tara push na nga L side. Push. Takbo na boss man. Sabay-sabay. Dikit na lang. Ilan, takbo na lang. Push. Diretso ah. Diretso. Ready. 1 up, 2 up. Isagad nyo. Diretso nyo. Diretso. Hala ka dyan. Naka-cancel yung harap. Dami naglalakad. Push. Diretso. Labas ka agad. Portal na kayo. Labas. Buta lang sa puta po. Putay, nabutan pa na Ay, SG. hindi pa ako nakapatay. Ina, isang rampage lang. Tapak nga L. Sana Tapak all. L. Pasok. Sana all. Sabay flex, no? Ay, drop ako. Okay, pasok. Isa ako. Nakaka-rampage, nagda-drop eh. Ito MH. Kaya nga, sana lagi Angat ganun. LPG. Angat muna. Angat mo na daw, angat mo. 3, 2, tara push. Ready, 1 up, 2 up, push. 3 up, push. Ekes! Tangin na mo. Ih, Sagad po. yaw. Ready, 1 up, 2 up. Yawa, Sagad di nyo, nyo isagad tinest, nyo. Ready, kukum. Iban ako. Napatay sa kanila. Pasok nga L. Pasok L. Balik niya bilog. Balik niya. Pasok L ta. Pasok. Huwag kayo mag-hesitate mag-push pre. Meron tayong setter. Pasok nga L. Meron na sa gitna. Meron? Ako Wala. bas.
Ayun, yan. Tama, no? Shaman na. MH. Scan. 3, 3 to angat. Kanan. Angat, Ayun, taas, nag-flash na. ready, 1 up, 2 up. Angat ah. Angat. Gago, nag-miss ako dun sa wiki. Easy oh. Bawakan na to. Ito, angatin niyo sa taas, yung prevail. Balik. Baba. Bus na. Reson niyo yung mga yan. Para ma-delay. Dito lang. Sa Dapat police par. dumive ka, Duroko. Police. Ano ba siya? Eba ba ulit siya? Eh ba yan? Toro kicks. Ready ah. Ito mate. Ano ba? Torogo. Ready lang. Ha? Tahugo? Ready lang. 3, 2, tara push kaliwa. Hard left. Ito, 1 up, 2 up. Hard left Wala ah. man lang suming. Hard left. 3, 2, balik gitna. Pagitna. Pabilog. Dali. Pabilog lang. Pabilog, guy. Pabilog. Makinig Bago, sa di akin. namamatay. Pabilog ng L. Pasok L. Ready, 1 up ito. 2 up oh. Tira. Pasok L. Diyan na. Revive. Abo. Boy ako. Pasok L. Muna yung art ah. Angat konti MH. Angat. Drop na ako. Next ka na. Nag-image na kami. 5, Kalaban na. 4, 3, balik. 2, balik. 1 up, 2 up, 3 up, balik. Balik, naglalakad diba? Wala ka dyan. Isagad nyo yung push. Isagad nyo sa bilog. Sa bilog kayo mag-hit kagad. Sa bilog. 3, 2, 1 yung LPG banda. Bilog, LPG, Sara tulungan sa lang. LPG. Tulungan nyo sa One ADC. Pasok L. Go up. Tira pa. Ang ina mo Togo. Ang kunat mo naman. Naiw na naman. Nice ka, Ol. GG. Pasok L ga. Angat nga konti, angat na. MH nga. Angat. Angat mo na. 5 konti lang. MH 2, 1 up, 2 up yung Phoenix. One up. Phoenix Two mo na. up. Tang ina Ready, mo. 3, 2, 1, isa pa. Ang dami Isa nun. pa. Push ko Tira yung pa, Phoenix. kuha pa kills. Tapos ko yung Phoenix. Naiw Labas kasi. na. Pakal. Partida. Buti, may iwa ko. Tapak nga L. Ikaw sa akin ko. Si Kenji Jo, no? Pakal. Pasok L. 8, Good vibes lang guys. 7, 6, Ito ka. Kasi naka-rampage. 4. Tara, ready angat ah. 3, 2, 1, angat po. Push. Ina. 1 up, push. 2 up, push. One Okay, sagad up. nyo. Grabe naman slide ko nun. Sagad nyo sa spot. Sa spot mo na po. Spot mo na lahat, babe. Sa spot mo na kayo, spot. Spot mo na. Babalik pa kayo ha. 3, 2, 1. Balik na po. Sagad. 1 up. 2 up. Wala. 3 up. 4 up. Tangina, Sagad na. sayang. Babalik ng box. Pasok L. Ibalik Wala mo nyo lang ng box. suming. Ibalik nyo ng box. Pasok L. Pasok. Wasa ka magjowa. Ewan ko no. Pasok. Ella, andyan. Okay, pasok Sa pa. mga ogogs. Ito. Bitaw MH. Angat ka agad spot. Angat. Tani ko. MH. Angat mo na. 7, 6, 5, 4. Spot lang ah. 3. Sige, gilid lang, boss man. Ready sa likod ah. Sa Ikaw, likod boss mo. nga kayo. Yan. Puti. Yes ka, boss man. Buhay pa. Cancel? Tara pa. Aray ko! Harap tayo tingin. Sige. Para. Paes nyo Huli lang tayo Ito konti. lang uy. Makro ko lang. Wait lang. Okay. In 3, 2, 1. Tara push nga tayo. Ready 1 up. Push nyo hanggang likod ah. Hanggang likod. Walang magbabypass. naman itong ina-assist Walang magbabypass. Tira yung gitna. Meron sa gitna yung Amaro. Uy. Tira pa sa gitna. 3, 2, 1. Harap ulit. Easy, Angat gago ka ka, sa easy. spot. Pasok L. Ang ina, Pasok, yun na pasok, naman L. ako. One up. Okay, pasok L. Gago. Spot lahat. Miss. Pares ako dito. Pasok L. Oh. Angat spot lang ah. Angat nyo na. Huwag na kayo mag-bobs dyan sa bilog. Kabibas man. Spot. Sinabi kong push siya. Ready. Boss man. Wala pa. Tito, tara, push balik. Diretso. Unang pula. 1 up. 2 up. Isagad nyo. Sagad pa. Pasok pa. Maganda po. Sagad Pero, pa. Nasa kaliwa pinatay yung ako. space oh. Tira huy. Ang dami pa nasa likod po. Pati Epes nga po. No. Mag-push. Yun po. Pasok na yun. Pasok L naman tayo.
Basman. Pasok po ah. Takas natin ron. Ah, ngayon na. Wasak-wasak. Sige, angat ulit, bitaw MH. Angat Siyempre, na ulit, dito angat ako, na eh. ulit. Angat ulit, angat ulit. Basman Bitaw MH. tabi. Ala, sino yun? Angat lang, spot. Spot lang, angat. Kalat nyo konti dito iba oh. Dito iba. Compress? Yung likod. Yan, ba? tamaan ba lahat? So, Okay, tingin lang. Wait nga lang. Okay. Oh, tignan tong Okay, in three. ticket ko, ang bobo. 2, 1, Ina, tara, ina. push tayo. Push na, push, Ready, push, 1 up, push. 2 up, sagad, push. One up. Sagad yung push, isagad nyo sa likod. Eh, 3, 2, nakikita ko 1 yung gitna pa yung Blizzard. gitna. Gitna na nga lahat, makinig sa akin, gitna lahat. Gitna mo na lahat. Pabalikin nyo yung kalaban yung gitna o yung agso, nasa likod pre. Sige nga Kurt, Sol. Tira nga ako niya. Sige pa, pasok pa L. Pasok. Na, papitik-pitik lang yung mga gago. oh. Bilog lang kasi, wag na kayo kasi bilog lang. Pasok L. Tira pa ako, tirahan nyo pa. Jesus, oh, nasa gitna, ha? 8. Pasok Ano, L, mas na? 7. Pabi alcohol, para maangas. Gay. 4. Yun ito. 3. Ayun, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira. Pumasok SDF. Tira po. Sige, Ayok ka. lalabas tayo. 4. Rito, labas. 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 Si Index din nakatira. Singtan sana yun. Tapak muna, wala mo nang papasok ha. Kita ko Sabay-sabay ito, to. gago. Sabay to, tapak lang. Ako din na. Pero kung natira Ako yun, ubo siguro yung raid. Okay, pasok. Marami. Pasok. Dito pa pala. Okay. Babs, pita MH. Tayo ha. Ito muna mga nahuli. Mga Sunnywear, andyan lang. 3, 2, Gago! 1, tara nga push. Push Hindi. tayo. Wala Dali, na, push. last na yun. Ready, push. 1. Up, 2 up, push. 3 up, push. Sagad. Isagad niyo sa spot. Angat pa sa spot. Yung spot na second spot. 3 to, pabalik po. Babalik niyo na lang. Pasok L. Sa box na nga lahat. Bumax na kayo. Pasok. Pasok L. Sa box kayo, pre. Tirahan yung pabalik. Hala! Singkat pa nga nung board. Ang ina, hindi ako makatira. Sige lang. Tirahan niyo lang pabalik. Pasok L. Okay, pasok. Let. Tirahan niyo yung pabalik lang. Wala mo na mag-move, pasok. Sibigan. Okay, bitaw MH. Angat, pakanan. Kanan lang. Okay, in 3, 2, 1, balik nga, ready, 1 up, 2 up, 3 up, pabalik pa. Balik nyo. Ibalik nyo pa. Ibalik nyo sa box nga, sa bilog. Dali, bilog kayo lahat ulit. Pabilog kayo pa L. Pabilog L. Pabalikin nyo yung kalaban, ready. Doon nyo tirahin, pasok L. Pasok L. Wag. Pasok. Gising. Okay, tirahin nyo ha, 7. Gising. 4. Kitna, tirahin nyo to. 3, 2, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Na, okay. Spam muna. Okay, 3, 2, 1. SG. Ba? Ready, 1 Yes up. ba? Tuklaw? Hala, tagusan ako. Kuha mo na kills. Pwede pa. Labas tayo. Sabay tayo na deads dun ah. Matagusan, walang napkin, guys. Tapak nga L ulit. Flavors. Nasali ah. Tinusok. Tapak L namatay. Sali mo nga dream, dali. Ito dream, salim. Tapak L. Tapak lang ah. Tapak mid. Pasok. Okay, 6, 5, 4. Ito mo na gitna. 3, 2, 1. Up, tirahan yun. Tirahan yung mga ano muna. Wala mo nang angat dyan. SG kalaban dito. Ready ah. Respect. Tara, trito na angat. Kanan. Pakanan guys. lahat. Dito lang. Push, 1 up, 2 up, 3 up. Nagdag pa ako, puto. Hala ka dyan. Ready pa SG, 1 up, 2 up, 3 up. SG pa oh. Tira pa. Pagago. Tirahan nyo pa boss. Ganda na sana napasok ko dun eh. Nasa. Ako din? Inawat ni Bon eh. Putang ina Balik mo. ako eh. Tapos pagbalik ko, namatay na ako. Kung kaya. Pasok nga mid kagad. Ano? Pasok nyo mid. Balik nyo. Sakal ako ng easy. Hindi ko ititigil yun eh. Jumping spiders. Balik nyo.
Layo ng tinalon nun ah. Kabaywag, no? Ano kaya yun? Isa. Phoenix ito. 8, Phoenix na lang, 7, cool. 6, Kalatan 5. Kalat. 4, 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up. Tira. Tira po. Wala ka! Cancel Biglang ka po. dumating, yawa. Tira pa. Pasok lang mid. Gitna lang. Okay, gumit na kayo. Gumit na lahat. Pasok mid. Pasok Pasok minimit, mid. eh. Oh, sino yun? Sino yun? Pasok ka mid. Pala po. Huwag nyo muna pasukin dyan. Na, tirahin nyo. Ito ready, 1 up, 2 up. Tirahin nyo na oh. 4 man. 5 man. Pasok mid, bitaw MH. Bitaw. 3, 2, 1, angat tayo pakanan. Sino? Enchantress. Enchantress. Angat pa. Papatay natin. Angat nyo, skating. Skating ah, ready ah. Dito nga kayo, Con. Ready ah. Okay, 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1 up, push. Sagad. Spot lang. Ready, spot. 1 up, 2 up, spot, 3 up, spot. Tagas. To, sige pa, ready pa, spot. Okay, spot pa. Ready, 1. Spot out na lang Up. mag-isa. Tira pa, spot. Tata, Dito Sir pa Bogey ako. pag may lumapit. 1. Ito, wiswis. Nakaiwa ko. Balik sa- mid, Wait, pasok guys. mid. Tira. Tira dyan sa gitna. Ito lang si Sol. Pumunta yung Phoenix, tirahin nyo. Nanliwa ko. Site din pala nung tayo, Chico. 1-1ers. Lumipat na pala ng ano si Sol. Sol Aragones. 8, Phoenix. 7, 6, kalat. Ibatan. 5, 4, left and right. 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Pwede na. Tira pa. Aray ko po. Okay, tira pa. Left and right muna, may Phoenix pa. 3, pasok nga mid. 2, Patay ko po, sabi 1, na. tara nga. Nice. Gitna na. Nanaw na. Gumitna na kayo. Kita. Gitna na daw, gitna. Pasok mid. Pata naman tumira sa'yo. Out type. Pasok mid. Saichi. 4, Kitang-kita, dalawa eh. Bumuga. 1 yung gitna, patira nung gitna. Tirahin nyo yung gitna mo na. Wala mo nang pupush dyan ah. Ito pa. 8, left and right ulit. 7, bitaw MH. Tiro guys. Left and right. 5, 4, left and right oy. 3, 2, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira po. Tira pa ha. Wala ka dyan, Ito Ben. ang Phoenix pa. Dito ang gitna na nga, pasok mid. Pasok mid. Gitna nyo. Pasok mid, gumitna na kayo. Pwede na. Sige pa. Gitna pa ha. Gitna na lahat, linis na lang yan. Pasok. Linis ang... Bilang sarili, tira Wala ka lang dyan. sa gitna. Patulong po, gitna lang po. Gitna lang. Huwag kayong kumalas. Gitna lang po. Pasok mid. Sige Dream. Laban mo tol. Laban mo lang, gitna lang. Tira lang. 1 up, 2 up, 3 up. Pasok lang mid. Tira lang. Gitna lang ha. Bilang sarili boss. Gumit na lahat. Pasok mid. Boom panot. Boss D. Is the key to success. Pasok mid pa. Yan, Phoenix. Give it tayo, Mitch. Left and right. Siksik nyo nga, left and right. Siksik nyo. 2, 1, tara, push ulit, gitna, ready. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Tira. Tira pa. Phoenix. Laban. Pasok mid. Tira pa. Gitna Iwan ulit, ko. pabilog na lahat. Bilog yung mga boy. Bilog, pasok mid. Oh, tangina si gago MC na. pa nakakuha. Okay, bilog pa, push pa to. Napatay ako ni Tomo. Push pa to. Eh, Pasok mid. Shock mo dito. Ready, 1. Up. Mid. si Eljet pala yun. Hoy. Nadidinig. Give it tayo, MH nga. Angat tayo, Trito. Angat nyo may MH kaliwa. Kaliwa muna, 1 up, 2 up. Angatin nyo.
Hala! Angat spot. This one call. Spot. Kaliwa, Nice hard one, left, call, hard left, call. hard left. Again, 3, 2, 1, balik, push, 1, up, 2, up, 3, up, push, balik. Push, balik, push, balik. Hinaka! Push, balik, push, Hindi man balik. lang nakaspill. Ibalik niya pa, ibalik niya pa, ibalik niya pa. Ibalik. 3, Ano? pa, boss. Okay, bilog ka na, bilog ka na, bilog ka na. Pasok Ipi na. ako. Ibalik. Ang saya. Pasok nga mid. Phoenix Sarja. Ay, gago ka. Rito. Di ka Kaya manila. pa, kaya to. Ito yung Pwede Nox, lang, Nox, one Nox. up. Tirahin nila mga ano. Gagi, di namatay. Pasok nga mid. Ang Yeah, bot. hindi naman. Ikaw gumalaw ka dyan. Malaki ata HP na Bibigay ka. lahat. 4, 3, 2, 1. Pwede na yan ata. Yung iba dyan. Bawal pa. Si Burnick. Pwede na iba dyan. Pwede si Bunutin Bonek. Eh, one up yung MC oh. Ay, ay, ay! Tira, titong kaliwa nga, push. Kaliwa, push. Ang ina, Wala na, sayang. tinatsanin na kayo. I-push nyo na Ang lang. inong Jakul yan. I-push nyo na lang kaliwa. I-push nyo na lang kaliwa. Tang ina na, iyo Saan na pa ako kayo? ng mga masasamang loob. Bagal mo mag-tornado, Jo. Butin nyo lang Oo, kasi huwag tama. kang kumaliwa Malapit ng na. gano'n. Oo. Pasok nga mid ulit. Tang ina, may Sarap nakakasit. labas yun, Jo. Tang ina. Yung wish-wish, oh. Pasok mid. Pwede to kahit Tira lang. Yung mga ano dyan oh. Diba, Yung prevail, diba? one up. Two up. Kaya, Gago, di namatay. Kaya. Tirahin nyo, tirahin nyo, tirahin Ito, nyo. Pertail. Tang ina mo, di Tsaka namatay. patay pa. Damage. 3 to, angat. Tara, linis. One up, 2 up. Angatin nyo. Putang ina mo, delay yung damage. Angat pa. Ano ko namatay ako? Aray ko. Huy, yung gitna. Walang kunat naman nun. Tira pa. Uy, pag Mm. gitna lahat. Diyos ko. Naunahan Tita, pa labas, ako, labas, gago. labas. Gulo Patay, na. meron naman. Labas. Labas to, guys. Basta. Labas. Pakalabas. di ako pinansin. Tapak mid. Tapak mid, namating. Tapak lang ah. Papasok. Tapak lang sabi ko ah. Tapak lang, guys. Okay, pasok. Ang daming na-trade ah. Ready, Baps ha? Bilisan nyo konti. Papasok yung Phoenix. Okay, bitaw MH. Bitaw MH. Angat. Kaliwa, push. 1 up, push sa gitna. 2 up, push. Anong miss Push, pa yung sagad, makakasip ko dun? sagad. Bernstein yan, oh. Ready. Kaliwa Loko ka, dyan, hard left Togo. ka, hard left. Ba't mo ako sinipa? Makinig sa akin, may Phoenix ba hard left na. 3, 2, 1, tara pabalik, push. 1 up, push sa spot. 2 up, push sa spot. Spot banda yung tira. Spot lang muna tayo. Pasok nga, mid pa, bilog na ulit. Pasok mid daw, namatay. Bilog na ulit. Tirahin nyo pabalik ka. Ready, 1 up. 2 up. Tirahin nyo yan. Mga pabalik. Tirahin nyo yung pabalik. Tira. Kakansilin ko. Ayusin ko. Sige pa. Ready, 1 up. Sige, angat ulit. Ang kunat ni ano, nabuhay pa dun. Busrik. 2 up. Tirahin nyo hard left. Eh, kunat talaga yan. Hard left. Usapang kunat. Wala. Kunat talaga Labas. yan. Pasok mid ulit. Bago di na gumalaw si DX. Pasok mid. Pasok mid now. Bilang sarili ha. Di ko alam bilang. Okay, ready ha. Papa MH tsaka 3-2 ang bita MH. Angat tayo ha. 3-2-1. Angat po. Angat po. 3-2-1 ready. 1 up. 2 up. 3 up. Angat hanggang spot. Hanggang skating. Hanggang skating. Tira. Ay, Tira pa. Si Mick, Ang sinisipa ina. ako. Yung mic. Patayin niyo yung dead mic. ako. Tira pa. Skating kasi. Spot na nga. Spot na. Nandiyan pa rin kayo sa... Spot na. Pasok mid. Ready sa Phoenix. 3, 2, ready ha. Grabe naman Angat yung yan. perfect. Pasok mid. Ready, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tira lang. Pasok mid, balik nga bilog. Balik bilog. Balik niya. Eh, namukol index. Namatay tuloy ako. Tang ina na yung Labas, type labas, 1 labas. Rambo. Rats. Visit. Tapak nga mid. 1 up. Kaisa. Copy ka. Pasok mid. Kay Araik lang. 2 up. Pasok mid. Ready. Ito, MH pa yung ako. Perfect lang, 3, boss 2, mo, 1, angat tayo. Wala pa MH ba? Kaliwa nga. Kaliwa mo na. 3, 2, 1, gitna. Pasok. Ready, 1 up, 2 up. Pasok gitna. Pasok gitna. Gitna mo na lahat. Gumita mo na. Makinig kayo, huwag kayo makipag-duel dyan. Gitna kasi. 3 to ang pabilog nga. Pabilog. Pasok mid. Bahay ko po. Amar Pasok the mid, F. pabilog. Okay, pabilog. Okay, bilog pa. Bilog pa, pabalikin nyo ang kalaban.
Okay. Okay. Bilog pa, pabalikin nyo ah. Ready ah, bitaw mate. Left and right nga, 6. 5 kalat. 4, left and right. 3, 2, 1, up, 2 up, 3 up, tira. Tira po. Tira pa, 3. Tangin na mo. Tira pa, 3, Hindi 2, na, 1, bilog na po, tornado. bilog na po lahat. Pasok mid. Naglinis. Bilog na. Sumiksik na kayo sa bilog. Yung wish pa cancel ako. Pasok pa mid, pasok pa. Pasok pa. Pasok mid. Tangin na kasi yung ticket ko. Ang gulo. Ginugulo yung paglalaro ko guys. Wak! Pagalitan mo mga Joe. Pasok lang. Kaya, 2 up, 2 up. Hindi ako na 3 up yung magtrabaho. gitna nga. Kita mo na, patulong. Dali. Okay, bitaw MH. 3, 2, 1, up Nice. tayo. Phoenix, angat. Ready, Phoenix, angat. 1, up. dap ako para Three up. maangas. Okay, angatin nyo na. Grind! Dito grind! Pinto lahat. Pati ma. Baba nga lahat. Baba. Dali. Saan ba baba? Doon? Saan? Dito Ikaw lang. po? Ready, dito nga lang. Sige Dito lang, lang. sige lang. 3, 2, tara, push balik. Ready, push 1. Up. Push balik. Wala, isa lang. Dali. Aray ko, inaabot ako. Problema sa isa. Sila yung namatay. Isa lang sa akin nga dun eh. Isa lang eh. Tapak R, pasok lahat. Tapak R. Pasok Ay, lang. Nagila na si Purge. Next one. Message na. Ha? Ano ba? Nagila ka na. Ay, 2 minutes na lang pala. Na- Baka di nawala. nga ako maka-ano nito. Maka-RB burst. Puta. Namatay ako. Nawala yung ano. Nakailan ka ng Dex? Bitaw MH. Ah, naul. Gago, konti lang. Wala tayo. sir. Ako, favorite number ni Carme. 69. Oo. Wait lang kayo, boss Puta. man, guys. Anis. Wait lang. Ba't alam ni Karma? 61 pa sa akin. Phoenix ah. Pulling ko yung goal index. Balik. Nasaan daming deaths? Ayos pa yun. Okay. Ang daming deaths. Ilan Ito, kaliwa. Kakaliwa tayo. Dead Ready. court, 49. 52. Wait lang. Ready lang. 52. Pasok kami setter. 3, 2, 1, tara, pasok kaliwa. 1 up, 2 up. Tira una. Hala! Tira. Unang pula. Yun, kuha nila. Sige pa. Tira pa. Okay, bitaw. Tapak mid. Bibitaw to. Tapak mid. Rampage pa ako. Luluwa. Pasok mid. Na-deny ba? Pasok mid. Nakuha nila. Pasok mid. Okay yan. Na ano ng Celestial Dragon. Bumangon na si Emmet, ano ah. Give it time, mate. Index. 3, 2, 1, baba. Bango na. Lakas nga ng haki. Baba. Haki Earth. Kailan naka-open mic ah. Uy, agil Baba, na si kaliwa. Miggy. Wala dyan. Wag dyan, boss. Kaya nga, Yan mo top yung- 2 guys. Puta Baba tayo. tayo. Pambato ko yan. Ready ah. That's my Ready lang. Miggy. Papasok. Kilito. Private boss mo, thank you. Pelton. Give it time, mate. BL, kakabil ko. BL na naman. Ready lang. Bago na-read yung Phoenix na ito. Read na lang. Hayaan nyo na. Ito lang tayo. Uy, Ready nyo lang. Prevail pa Wala na. lang. anim na lang. Late na tayo. Kaya ka, Purge. Ready Ako lang, mo mate. yata yan, Perch, kung Bigay ko makilala. sa lahat ng kills ko. Nice. Para maangas. Wag, dito lang. Bawas sa Hayaan nyo nga, siege wag yan. nga nyo kulitin. Hayaan nyo, wag nyo kulitin. Wag nyo kulitin. Rate. Tara, 3, 2, 1, tara kulitin natin. Tara, 1. Up, 2 up, 3 up. Tirahan nyo lang. Para, balik. Ilan yan, Sir Mugi? Dalawa lang. 40-40. Sayang. Tara, compress muna. Di ko alam sa Ilan ba yan pag top compress one? dito muna. Dito MH. Hard left tayo. 3 Tulong med. Ay, tatlo pala. Ito macro. Dito lang Kita kay boss mo, guys. Oy, Ito, patagas makro- tayo ang mukha. Macro ko. Kunti na lang to. Ito eh. Ayan ah. Kaliwa Tignan na. natin ah. Tayo, pupush tayo. Tira lang ha. Balik nga dito. Dali, balik niyan. Balik. Ang pinang Kanan Phoenix, pa. asan yun? Ito na. Baka di ako maka Pupulis na naman ang gago. Ready, Oy, 3. nahuli. Yun o. Well, Wag, wag, Nino, wag. iniyo. Tara, dito Ganyan, lang. Dito. Macro nga. 30 seconds. Angat konti. Di natin kita. Ayun na, gago.
Try MST, tong kanan nga. Phoenix nga tayo, push. Push siya, Phoenix. 1 up, 2 up. Push nyo. Push nyo. Wala nag-siege. Okay, angat pa, angat pa, angat pa. Gago, SG pa, I'm SG dead, pa, SG man pa. walking. Patay ako. Wala, ayos dito. Dami ni Panilo. GG. Di Uy! tayo magka, ano yun, hanggat di tayo nagsisisi. XG. Baka di ako mag, Mga RBB. 30% pala dapat yun bago. Yun lang. Fucking, Hindi naman fucking papalo ticket. talaga yan. Tapusin mo na agad yan, Sergio. Kaya nga eh. Kaso hindi eh. Tangina kasing super center namin. Ang ganda eh. Pambober. Faulty. Faulty application. Fucking shit. GG's, thank you. GG muna. Kaya naman ibangga, no? Kahit 39 nga lang tayo dun. Salamat, salamat. Ulit, wala up, SG. Parang, Color game. RBB pala. parang na-nerf ata yung kaibigan ko ah. Laki nga nung ano natin yun eh. Hinabol dun sa 300 yun lamang nila. Hindi ko kaya, no? Ay, di pala 200. Nanerf yung Epes, ah. Yan, Sarap sila, Waps. Nanerf ata 2K si na? Waps, ah. Boss Rick, nanerf ba Epes mo? DJ's pa